פיין, אונז האלטן דא, ווי האלטן אונז? מ'האלט גט פשוט, okay. דף קס"ו עמוד ב'. ניין, דף קס"ז עמוד א', דארט האלטן אונז. so היינט, אונז זעמיר אין די סוגיא פון שטרות, וואס איז די שטר, ווי אזוי מען דארף, וואס איז די שטר איז כשר, וואס איז שטר איז פסול, מען האט גערעדט די ערשטע פאר טעג פון א גט מקושר און א גט פשוט, אדער שטר מקושר און א שטר פשוט, ער האט דריי עדים, ער האט צוויי עדים, וואס מען טוט ביי א שטר איז דא א ליידיגע שורה, צוויי ליידיגע שורות פאר די חתימות, נאך די חתימות פאר די הנפק פון בית דין, און דאס זענען אונז געווען זייער busy מיט. נעכטן האבן אונז אנגעהויבן א משנה, מען האט געלערנט די משנה מיט די אנהייב פון די גמרא נאכדעם, וועגן די אונטערשטע שורה פון א שטר, נישט די אונטערשטע שורה פון א שטר, איז אזוי, גראדע די אונטערשטע שורה פון א שטר האט מען געזען לעצטע וואך אז אין למדין משו"ת אחרונה גארנישט, נעכטן האט מען געזען אז אונטן אין די שטר, נישט די אונטערשטע שורה, אבער סוף פון די שטר איז דא א recap פון די אנהייב פון די שטר, און דאס איז די עיקר, און אמאל ווען ס'איז נישט דא קיין סתירה פארענטפערט מען ביידע, בקיצור פיין. היינט איז נישט קיין המשך צו דעם, היינט איז נאך הלכות וואס איז נוגע צו די general ענין. אמר אביי. חזקי מ'הייבט יעצט אן. היי, so קענסט הערן פון דארט. האי מאן דבעי למחוי חתימת ידיה בבי דינא ללחוי בסוף מגילתא. so דא זאגט אביי א מורא'דיגע זאך. אונז וויי, איז דאך דא אזאך ווי קיום שטרות. קיום שטרות איז אז מ'גייט verify ען חתימות. so עס קומט א שטר צו בית דין, בית דין וויל וויסן ווער זענען די מענטשן וואס האבן דא געחתמעט. so זיי געחתמעט ראובן און תנחום און יעקב בן פלטיאל. זיי האבן געחתמעט אויף די אויף די שטר. so יעצט בית דין דארף verify ען די חתימות אין order צו קענען גובה זיין מיט די שטר. so אין א נארמאלע case דארף איך נישט עדות, meaning אויב די עדים זענען available, די מענטשן וואס האבן געחתמעט און זיי קומען אריין אין בית דין זיי זאגן כתב ידינו הוא זה, that's it, זיי דארפן נישט חתמ'נען, זיי דארפן נישט עדות זאגן, זיי קענען, א מענטש האט א נאמנות צו זאגן ס'איז מיין handwriting, און די רגע ס'איז זיין handwriting איז די שטר דעמאלטס איז א כשר'ע שטר. יעצט דא איז דא איז דא א special סיבה פארוואס דער מענטש וויל נישט זאגן אז ס'איז זיין handwriting. און מ'קען זאגן די סיבה, פשוט איך וויל נישט צומישן מיט צו ווייניג, מיט צופיל הלכות, אבער וואס איז דא געשען איז אזוי, די הלכה איז אז אויב די, so לאמיר זאגן דא, אויב ביידע עדים קומען אן און ביידע עדים זאגן okay דאס איז מיין, ער זאגט דאס איז מיין handwriting, ער זאגט דאס איז זיין handwriting, covered, געענדיגט, ס'איז גוט. אויב עדים קומען אריין און עדים verify ען independently די חתימות, איז אויך א מחיה, מינים קען האבן איין פאר עדות פאר ביידע חתימות, מען קען האבן איינס פאר each, no problem, דאס איז נאך א וועג פון verify ען די זאך. מען קען אויכעט האבן אז איין עד זאל קומען verify ען זיין אייגענע חתימה, און נאכדעם צוויי עדים זאלן קומען verify ען די צווייטע חתימה, so ווידער גוט. וואס מען קען נישט האבן איז אז איין עד זאל verify ען זיין אייגענע חתימה, און נאכדעם זאל ער זיין איינער פון די עדים וואס גייען verify ען די נעקסטע חתימה. דאס קען מען נישט טון, ווייל אויב אזוי זאגט די גמרא, 75 percent פון די שטר איז based אויף די testimony פון איין מענטש. ווייל 50 percent האט ער דאך אליין געזאגט זיין אייגענע חתימה, און ער איז נאך 50 percent פון די אנדערע, דאס איז נישט בסדר. און ממילא קען מען נישט טון. איז די פראבלעם איז דא נישט דא קיינער אנדערש וואס קען verify ען יענעמ'ס חתימה. meaning ס'איז דא א עד אחד פאר די צווייטע חתימה. די איינציגסטע אנדערע מענטש וואס קען די צווייטע חתימה איז די ערשטע עד. וואס טוט מען? איז דא א פאטענט. די פאטענט איז אזוי. ער זאל נישט זאגן עדות אויף זיין אייגענע חתימה, ער זאל נישט אריינקומען אין בית דין זאגן דאס איז מיין חתימה, ער זאל חתמ'נען אין front בית דין א טשעק, און ער זאל אראפווארפן די טשעק אויף די floor אין בית דין, יעדער זאל זען ווי ער שרייבט עס, און יעדער איינער יעצט א עדות אז דאס איז זיין, און ממילא מען גייט אויפהייבן די די paper פון די floor, און יעדער גייט זאגן אה! איך ווייס וועמענס חתימה דאס איז, אונז אלע ווייסן אז דאס איז זיין חתימה, דא האסטו א independent document וואס verified אז די צוויי חתימות, קוק לאמיר compare ן די חתימות, די זעלבע חתימה, אזוי ער האט גארנישט געזאגט וועגן זיין אייגענע חתימה, און יעצט קען ער זאגן איינס אויף יענעם no problem. ניין, אינגאנצן נישט ווייל ער איז דאך עד אחד. מיט נאך איינער. פיין, דאס איז די סיבה. איז יעצט אזוי. דאס איז אלס א הקדמה. so יעצט ווען איך האב א סיבה אז איך דארף release ן מיין חתימה אז מ'זאל ס'זאל זיין אין די אז מ'זאל עס האבן, חתמ'ע נישט אויף די, א עצה טובה קא משמע לן, חתמ'ע קיינמאל נישט אויף די bottom פון א paper. ס'איז א stupid עצה, ס'איז א stupid זאך. חתמ'נען אויף די bottom פון א paper איז asking for problems. אויב דו דארפסט אמאל verify ן א חתימה אדער whatever it is, חתמ'ן all the way on די tippy tippy top, אזוי קען מען גארנישט לייגן אויבן, זייער פשוט, אויב דו חתמ'סט אויף די bottom פון א paper, און איך שרייב אויבן, ער האט מיך יעצט פארקויפט זיין הויז מיט זיין קאר מיט זיין גאנצע ירושה, איז עס גוט, ס'איז solid, ווייל ס'האט מיין חתימה. און די הלכה איז אז מיין חתימה serve ט, א כתב ידו serve ט אלס א אלס צוויי עדים, ס'איז בעסער, און ממילא איז עצה טובה קא משמע לן חתמ'ן נישט אויף די bottom פון א paper. שטימט. אמר אביי, האי מאן דבעי למחוי חתימת ידיה בבי דינא לא ליחוי בסוף מגילתא, דו דארפסט ווייזן דיין חתימה אין בית דין, חתמ'ן נישט אונטער פון די paper, דילמא משכח ליה אחר, איינער גייט צוטרעפן כתב מסיק ביה זוזי, און ער גייט שרייבן אז דו ביסט אים שולדיג געלט ותנן הוציא עליו כתב ידו שחייב לגובה מנכסים מן החורין. און נאך און און אונז ווייסט מיר אז דאס איז גוט, דאס הייסט כאילו ממש הודאת בעל דין כמאה עדים, און ווייל מען קען גובה זיין מיט דעם, און אז מען קען גובה זיין מיט דעם איז טו עס נישט. ההוא בת ס'איז געווען א tax collector. דאס איז לקמיה דאביי. ער קומט צו אביי, אמר ליה, נחזי לי מר חתימת ידיה, ווייז מיר דיין חתימה. פארוואס דארפסטו עס? דכי אתו רבנן מחוו לי מרבנן ליה בלא מיחסר. so, תלמידים, תלמידי ישיבה זענען פטור פון taxes. און ממילא ס'קומט א איינער איך קום אים בעטן די taxes, זאגט ער מיך איך לערן ביי אביי אין ישיבה, זאג איך אזוי? prove it, נעמט ער ארויס א צעטל, שטייט דארט אביי, ווי האט אביי געהייסן? נחמני, איז כ'ווייס שטייט דארט, געחתמ'ט דארט אביי, מסתם האט ער געחתמ'ט אביי, ניין? שטעל דיך פאר, טשעטשקאווער נאמען, מ'האט אים גערופן אביי מסתם, ניין? סאו again, זיין, ס'איז זיכער אז זיינע חברים האבן אים יא גערופן נחמני. כ'בין נייגעריג אויב ס'איז דא א source אין גמרא ווי מ'רופט אים צו זיין פנים אביי, I don't know. על כל פנים. איז, איז די, די בחור, די אינגערמאן, נעמט ארויס א צעטל פון די ראש ישיבה, און דארט שטייט ער לערנט ביי מיך אין ישיבה. זאגט דער tax collector ווי ווייס איך צו דו האסט גע'חתמ'ט אדער נישט? so פיין, זאגט אביי, איז אחוי ליה בריש מגילתא, איז אביי חתמ'ט all the way on the top אזוי ווי אזוי ווי מ'דארף טון, ער חתמ'ט on the top, נו, הוה קא נגיד ביה, איז יענער דער דאס האט אנגעהויבן tug ן אביסל די paper, אז אזוי ווייסט אביי איז געווען האט איינגעטונקן אין די אין די ink, איז געווען א סעקונדע צווישן, האט ער געשלעפט די paper ארויף אביסל, אזוי אביי וואלט געחתמ'ט נאך אביסל אראפ, איז אמר ליה כבר קדמוך רבנן, בקיצור. די רבנים האבן דיך שוין אויסגעכאפט, מען האט אונז אויסגעלערנט וואס מען טוט פאר אזעלכע crooks ווי ענק. יענער געוואלט אז ס'זאל זיין מער אונטן, ער זאל קענען שרייבן זאכן אויבן. ער געהאט א גוטע תירוץ. אבער. נו, וואס איז זיין תירוץ איז געווען, ווייל ער יא, אבער ס'איז א שאד סתם צו האבן א חתימה נאכאמאל, ער קען דאך האבן צוויי זאכן דערפון, יא? כ'ווייס נישט צו זיין גאנצע מעשה איז געווען א ליגנט, ס'קען זיין ס'איז געווען אמת, אבער איינמאל האט ער זיין חתימה קען ער פארשטיין זיינע bottom פון די paper נישט די top פון די paper, קען דאך אראפשרייבן כל מיני זאכן דארט. זאגט אים אביי don't worry כבר קדמוך רבנן, און א איד ווייסט אז מ'חתמ'ט נישט אויף די bottom פון א paper, מ'האט אונז אויסגעלערנט וואס מ'טוט און פיין. אמר אביי מתלת ועד עשר לא ליכתוב בסוף שיטה. פון דריי ביז צען איז שרייבט מען, שרייב נישט on top פון די paper, meaning אן די end פון א פון א שורה, meaning ווען ס'איז דא, איז דא די margins אויף א paper, איז ביי די margin די לעצטע ווארט פון די שורה, שרייב נישט דארט די number, any number פון דריי ביז צען. פארוואס? ווייל any number צו מאכן א plural איז זייער גרינג, ווייל צו מאכן א plural דארפסטו סך הכל צושרייבן א יוד מיט א נון וואס זענען צוויי זייער קליינע אותיות, מ'קען עס צושרייבן צו שבתי, סאו לאמיר זאגן דו האסט געזאגט אז דו האסט געבארגט דריי טאלער, איז גייסטו שרייבן תלת, און so דו געסט מיך א שטר אז איך בין דיך שולדיג דריי דאלער. איך גיי צו און איך שרייב צו א יוד מיט א נון, שטייט דארט תלתין, יא, שטייט דארט דרייסיג, דרייסיג, פערציג, פופציג, זעכציג, די זעלבע joke קענסטו טון אלע numbers, און ממילא די numbers זאלן נישט שטיין אין די end פון א שורה, ווייל די end פון א שורה איז זייער גרינג צוצולייגן, און ממילא זיי careful שרייב עס אינמיטן פון א שורה, אינמיטן פון א שורה קען מען נישט טשעפען, איז דא ווערטער פארדעם נאכדעם, מען קען נישט טשעפען. דאס זאגט ער מתלת ועד עשר, לא ליכתוב בסוף שיטה דמזיי וכסף. ווי איז רמי לוי? און וואס איז אויב ס'איז אזוי אויסגעקומען, וואס קענסטו טון? איז דעמאלטס נהדריה לדיבוריה תרין תלתא זימנין אי אפשר דמית רמי לוי באמצע שיטה. איז יעצט ווען מיר גייען נאכאמאל discuss ן די amount פון די חוב, ווי אזוי מ'האט דאך נעכטן געזען אז מ'. סוף פון די שטר, און בכלל, מאך זיכער, אפילו עס קומט נישט אריין, צוויי דריי מאל אינמיטן די שטר צו mention ען די amount, און אזוי גייט אויסקומען at least איין מאל אינמיטן די document, אינמיטן א שורה, עס זאל זיין אינמיטן א שורה זאל נישט קענען מזייף זיין, און בעז ה, און ממילא, I guess יענער לכתחילה גייט נישט מזייף זיין ווייל ער גייט זען אז ס'איז inconsistent די top מיט די bottom, איז וועט ער שוין נישט מזייף זיין, און וועט יא מזייף זיין איז בעסער זען suspicious, איז בקיצור, אזוי איז you'll bring attention to the fact, און ממילא לייג אריין safeguards אז עס וועט נישט אויסקומען לכתחילה אז מ'זאל דיך קענען מזייף זיין. ההוא דהוה כתיב ביה תילתא בפרדסא. so ס'איז געשטאנען אז א דריטל פון די פרדס האט מען פארקויפט, האט ראובן פארקויפט פאר שמעון. אזל מחקיה לגגיה דבית וקרעיה ושוויה ופרדסא. so וואס יענער האט געטון איז, די לוקח, ער האט אויסגעמעקט די בית ביז די end, כאילו ביז א משהו פאר די end, און האט אויסגעמעקט די גאנצע פיס פון די בית, און ס'איז געווארן א ו'. עס שטייט דא, ער האט אים פארקויפט א דריטל, I guess א דריטל פון די גאנצע גארטן, א דריטל פון די גאנצע גארטן, און צו דעם ופרדסא אויך די פרדס. so צוויי זאכן האט ער יעצט, ער האט נישט א דריטל פון די פרדס, ער האט א דריטל פון די גינה, א דריטל פון די גאנצע שדה, און די גאנצע פרדס. so ער האט יעצט פארדינט צוויי זאכן, ער האט פארדינט א גינה וואס האט אים נישט געקומען בכלל, און אנשטאטס א דריטל פון די פרדס האט ער די גאנצע פרדס, מחיה, א גוטע business deal. איז אתא לקמיה דאביי, אמר ליה, אביי קוקט אן די שטר, און ער זאגט, מאי טעמא רווח ליה עלמא להאי ו', דער ו' האט פלאץ פאר דאס, וואס האט ער דא, וואס טוט דער ו', וואס איז דא אזויפיל leg room דער ו', איז עפעס טויג נישט דא, כפתיה, האט ער צוגעבינדן דעם לוקח, און ועוד, און ער האט אים אנגעשמיסן די ביינער, ביז ווי לאנג ער האט באקומען א confession פון אים, און דאס אויס, אביי האט פארשטאנען אז דא קומט נישט א גרויסע גרויסע ריזיגע leg room אינצווישן די ו' און די פרדס, און מען שרייבט נישט אזוי, ממילא איז עס suspicious. ההוא דהוה כתיב ביה מנת ראובן ושמעון אחי, ראובן און שמעון, ברידערס, איז זיי ביידע האבן מיך פארקויפט זייערע פעלדער. יעצט שטעלט זיך אויס ראובן און שמעון, די ברידערס, האבן געהאט א ברודער וואס האט געהייסן אחא. יעצט אחא איז א נאמען וואס איז דא אין גמרא, יא, אחא מיט א אלף. יא, הוה ליה אחא דשמיה אחא, יא. זיי האבן געהאט א ברודער וואס האט געהייסן אחא. יעצט, וואס טוט מען יעצט? אזל, כתביה ביה ו'. ושוויה ואחא. so, ראובן און שמעון האבן געהאט א ברודער אחא. יעצט, דער אחא האט נישט, ער נישט, ער האט נישט פארקויפט זיין חלק פאר דער לוקח. נאר דער לוקח איז דאך א שאד די געלט. אט דא, ראובן און שמעון פארקויפן אים, און ראובן און שמעון אחא, די ברודערס, און ראובן און שמעון אחא שטעלט זיך אויס האבן א ברודער וואס הייסט אחא, איז האט ער אריינגעקוועטשט דארט א ו', ואחא, אבער אזוי האט ער באקומען א דריטע חלק. אזל לקמיה דאביי, אמר ליה, מאי טעמא דחק ליה עלמא להאי ו'? וואס דער ו' האט נישט קיין גארנישט, ער זיצט דארט אויף א airline דארט אויף Spirit, ער זיצט דארט צוקוועטשט, האט גארנישט אויף די פיס, האט נישט קיין שום, איז אריין געקוועטשט דא, פארוואס איז ער אזוי uncomfortable דער ו'? עפעס טויג נישט דא. נו, איז כפתיה ועוד, מודה געווען. בקיצור, די point איז אז א דיין דארף זייער זייער משים לב זיין צו אזעלכע מיני, דארף זיין sensitive צו אלע די מיני cues, איז דא צופיל leg rooms, צו ווייניג leg room וואס מענטשן האבן געקענט דא אריינשטופן אדער ארויסשניידן. אמר. הא? ההוא שטרא דהוה חתים עליה רבא ורב אדא ורב אחא. יעצט, ורב אחא בר אדא. רבא, ס'איז געווען א קול קורא, אדער א שטר, וואס רבא און רב אחא בר אדא האבן געחתמ'ט אויף דעם אתא לקמיה דרבא. אמר ליה, אזוי, האט רבא געזאגט אזוי, איך האב דא א פראבלעם. דין חתימת ידא דידי, ס'איז מיין חתימה. כל הספר איז מיין חתימה, נישט דא וואס צו רעדן, זעט אויס ווי מיין חתימה, ס'איז מיין חתימה. מיהו קמיה דרב אחא בר אדא, לא חתימא לי מעולם. רב אחא בר אדא איז עלטער פון מיר, און איך וואלט מיין לעבן נישט געחתמ'עט פאר אים. ס'פאסט נישט. ממילא רבא זאגט, דאס קען נישט זיין, איז דא דא א פראבלעם, ווייל איך האב נישט געחתמ'עט פאר רב אחא בר אדא. איז אויב אזוי, איך ווייס נישט צו טון דא. און איך ס'זעט אויס ווי מיין חתימה, איך געדענק נישט חתמ'נען די document, און איך definitely האב קיינמאל, דאס קען איך זאגן מיט certainty, איך האב קיינמאל נישט געחתמ'ט פאר רב אחא בר אדא. ממילא דער שטר איז א ליגנט, ס'איז א שקר, און דאס איז garbage. פיין. כפתיה ועוד. האט מען געטון וואס מען טוט, און מען האט אים צוגעבינדן פאר דעם וואס האט ארויסגענומען דער שטר, און ער האט מודה געווען אז ער האט מזייף געווען די זאך. זאגט רבא okay, now all that's said and done, you're pretty good. יא, ווייל סוף כל סוף, you fooled me, מיט מיין חתימה. און דאס איז רב אחא בר אדא'ס חתימה, איך דערקען עס, יא, רבא וואוינט דארט, איז דער עלטערע רב אין שטאט, יא, meaning, ער קען די חתימה, זאגט ער, דו האסט געטון א גוטע דזשאב, ווי האסטו דאס געטון? זאגט אים רבא, אמר ליה בשלמא דידי זייפתא, נו, דו ביסט דאך גוט. אלא לרב אחא בר אדא דרתית ידיה היכי עבדת. דו האסט מזייף געווען רב אחא בר אדא'ס חתימה, יעצט רב אחא בר אדא איז א אלטע איד, זיין האנט שאקלט זיך, ווי האסטו פונקטליך, ווי קענסטו מאכן א האנט זאל זיך שאקלען? סתם. וויאזוי טוסטו עס? אמר אנכי ידא המצרא, ס'איז דא א bridge וואס גייט אריבער די river, איז די ברידזש איז אזא זייער א shaky bridge, יא דו קענסט דיך פארשטעלן ס'הענגט אויף אזעלכע ropes מיט planks, ס'איז נישט קיין מורא'דיגע stable bridge, איך האב צוגעבינדן מיין האנט צו די ברידזש, ווייסט ווי איינער געוואקט דארט, און אזוי האב איך געחתמעט, און finish אזוי איז אויסגעקומען גוט. ואמרי לה, קם אזרנקי וכתב, אדער ער האט. עפעס א contraption וואס מען נעמט די וואסער פון די בור, כ'בין נישט זיכער פונקטליך וואס די picture דא איז, אבער basically ער איז געשטאנען אויף עפעס וואס מען רוקט אדער ער האט געהאלטן צוגעבינדן זיין האנט צו עפעס וואס מען שעפט וואסער פון, און anyway בקיצור ס'איז עפעס וואס שאקלט זיך און אזוי האט ער עס געפעלשט. יעצט דא קומט א גרויסע משנה, און די משנה רעדט בעצם ווען מ'וועט זען ווי ווייט מ'קען דא גיין, איז legal documents, ווען מעג מען שרייבן א שטר פאר איין ווען נאר איין party איז דארט? so פארשטייט זיך יעדע מאל דו גייסט שרייבן ווען נאר איין party איז דארט בעצם איז דא א chance פאר fraud, so די הלכה גייט אייביג זיין אז דו קענסט שרייבן פאר דער וואס האט א disadvantage, meaning לאמיר זאגן ס'איז דא א מלווה מיט א לווה, א מלווה מיט א לווה ווער איז די disadvantage? ווער וויל נישט האבן די שטר? ווער וויל נישט די שטר זאל געשריבן ווערן? די לווה. right? און די לווה יעצט שרייבט איך בין שולדיג פאר אים א מיליאן דאלער. so איז אזוי, איינער קומט זאגן פאר פאר די בית דין, פאר די סופר, נישט א בית דין, פאר א סופר, איז א professional סופר, שרייב מיך, so רוב מענטשן קענען נישט שרייבן קיין legal, זיי קענען נישט די legal system, אזוי ווי א lawyer, יא, ווען א מענטש גייט בארגן א ריזיגע סומע געלט, גייט ער צו א lawyer, איך רעד נישט פון הונדערט דאלער, יא, גייט ער צו א lawyer, ווען איינער קויפט א הויז גייט ער צו א lawyer, א גט גייט ער צו א lawyer, any פון די זאכן גייט מען צו א lawyer, פארוואס ווייל דו האסט קיין אהנונג וויאזוי מען שרייבט א legal document, אפילו דאס איז שוין ווען דו קענסט יא שרייבן, אבער יענע צייטן וואס האסטו נישט געקענט שרייבן מסתם אויך נישט, און ממילא וואס גייסטו, איז האט מען געגאנגען צו א סופר וואס ער קען די אלע legal documents. יעצט איז דו גייסט צום סופר און זאגסט אים, שרייב מיך אז יענקל איז מיך שולדיג א מיליאן דאלער, וואס גייט דיך סופר זאגן? ביסט משוגע וואס איך בין עפעס א גנב? זיכער נישט, וואס איך שרייב ער איז דיך שולדיג, זאל ער מיך קומען זאגן ער איז דיך שולדיג א מיליאן דאלער, right? דאס איז אייביג די יסוד, פיין. so וואס איז טאקע ווען ער קומט? וואס איז ווען ראובן קומט ער זאגט שרייב מיך אז איך בין שולדיג פאר יענקל א מיליאן דאלער? איז דאס נישט קיין שום סיבה איך זאל עס נישט שרייבן, go ahead, knock yourself out, דו ווילסט שרייבן א מיליאן דאלער, שרייב צען מיליאן דאלער, וואס דו ווילסט, שרייב נאר, נאר וואס איז די ווארט? איך וויל גיין בארגן פון יענקל א מיליאן דאלער, יעצט יענקל גייט נישט צאלן פאר די legal fees, ווייל ער דארף נישט, meaning, נישט נאר ער זאל מיך בארגן די געלט, נאר ער זאל אויך צאלן פאר דעם, פארוואס? so, איך קום אן מיט א מיט א date פאר היינט אדער מארגן, whenever יענקל האט געזאגט איך זאל שרייבן די date, און איך שרייב א document, א perfect document, א legal document, און that's it. אלעס וואס מ'דארף טון איז חתמ'נען צוויי חתימות און that's it. so איך וויל זיין גרייט. איך וויל נישט אנקומען זאגן איך וויל א מיליאן דאלער נאכדעם דארף מען גיין צו א סופר נאכדעם וועט ער טוישן זיין mind. איך קום גרייט, איך נעם ארויס א שיינע crisp beautiful document, איז איך בארג, פיין, דאס קען מען טון. די זעלבע זאך איז א מאן וויל גט'ן א פרוי. א פרוי, מ'טאר איר נישט שרייבן קיין גט, ווייל זי איז נישט, זי איז א אשת איש. און ווי קומט איר אן א גט? זי נעמט ארויס די גט, איז קומט, איז דא צוויי problems. ערשטנס, זי זאגט אז זי איז נישט קיין אשת איש, און זי איז יא. צווייטנס, זי קען מיט דעם, די א גט קען serve ן אלס א proof אז מ'איז איר שולדיג כתובה. ווייל די rule איז אז אויב א פרוי האט א גט און די מאן האט נישט קיין receipt אז ער האט געצאלט די כתובה, קען זי גובה זיין איר כתובה. איז ממילא אייביג, און דאס גייט זיין אונזער גאנצע משנה, אייביג דארפסטו קוקן ווער איז at די disadvantage פון די שטר, און ער גייט קענען שרייבן די שטר אן די אנדערע party זאל דארט זיין. זאגט די הייליגע משנה, כותבין גט לאיש, אף על פי שאין אשתו עמו. און מען קען שרייבן א גט פאר א מאן אפילו זיין ווייב איז נישט דארט, און ער קען גט'ן מיט דעם ווייל גארנישט קיין problems קען ארויסקומען פון דעם. והשובר לאשה אף על פי שאין בעלה עמה, און פאר די פרוי שרייבט מען די receipt אז די מאן האט געצאלט די כתובה, meaning די פרוי וויל האבן זיין גרייט, לאמיר זאגן די מאן גייט האבן געלט, און ער גייט זאגן אה איך דארף דיר צאלן, דו האסט קיין receipt, ברענגסט מיך א receipt, איז זאל איך דיך צאלן, יא ער וויל דיך נישט צאלן אן א receipt, איז זי האט שוין גרייט א receipt, יעצט די receipt איז א פראבלעם פאר איר, ווייל שטעל דיך פאר די receipt goes out, איז געענדיגט, זי קען שוין נישט גובה זיין כתובה, איז והשובר לאיש אף על פי שאין בעלה עמו, ובלבד שיהא מכירן, אבער בית דין דארף קענען, די סופר דארף קענען די ווייב מיט די מאן, ער גייט דאך דא שרייבן נעמען, ער שרייבט נישט דא מיך דיך, ער שרייבט ראובן בן יעקב האט געגעט רחל בת שמעון, איז ער דארף קענען ראובן בן יעקב אדער רחל בת שמעון, whoever קומט צו אים, ער דארף קענען יענע party, און ממילא איז אזוי זאל נישט זיין קיין fraud. יא אבער כ'האב דאך מורא אז איך קום צו בית דין, לאמיר זאגן מיין שוועסטער איז חתונה געהאט צו עפעס א פרא אדם, און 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 עס זעט זיך אויס איך בין נישט קיין גרויסער צדיק, און so איך גיי און איך זאג פאר בית דין, איך הייס פרא אדם בן הרבי, און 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 ער געבט זיין נאמען און ער געבט זיין שוועסטער'ס נאמען, אזוי זיין שוועסטער'ס נאמען, וואס זיין ווייב, ער וויל נישט גט'ן זיין ווייב, ער וויל ער וויל זיין שוועסטער זאל האבן א גט, יא? איז let her free, וואס איז די מערכה ווי הייסט דאס? איז איז יא איז איז ער איז פיין איז איז האבן דאך מורא פון דעם. איז על כל פנים די סופר דארף דיך קענען, די סופר קען דיך, ער דארף נישט קענען דיין ווייב, ער דארף דיך קענען. די גמרא האט שוין discussed אז מען דארף קענען די ווייב. אבער די סופר דארף דיך קענען, אויב ער קען דיך, פיין, איז קען ער דיך שרייבן א גט, ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין fraud. והבעל נושא שכר. יעצט, די בעל איז די נושא שכר פון די גט, ער איז נושא שכר פון די שובר, ווייל, ניין, די שובר מסתם די ווייב. יא, ביידע פון זיי. ביידע פון זיי זענען at his interest, און ממילא דארף ער צאלן פאר די סופר פאר ביידע פון די expenses. כותבין שטר ללוה אף על פי שהמלוה עמו, מען קען שרייבן פאר די לוה אזוי ווי מען האט פריער מסביר געווען אפילו די מלוה נישט מיט אים, ווייל ס'איז זיין disadvantage, און דו ווילסט שרייבן דו ביסט שולדיג פאר איינעם וויפיל דו ווילסט no problem, ואין כותבין למלוה עד שיהא הלוה עמו, פארשטייט זיך. והלוה נושא שכר, און דאס האט מען אויך פריער געזאגט אז היות די שטר איז די אינטערעסע פון די לוה וועגן דעם די לוה דארף צאלן פאר די שטר. כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. מען שרייבט א שטר פאר די מוכר אז ער האט פארקויפט אפילו די לוקח איז נישט מיט אים, again, דו ווילסט שרייבן אז דו האסט פארקויפט דיין הויז, שרייב, דו קענסט פארשטייט זיך נישט שרייבן קיין שטר אז דו האסט געקויפט יענעם הויז, ואין כותבין ללוקח עד שיהא המוכר עמו והלוקח נושא שכר, און די לוקח צאלט פאר די deed. אין כותבין שטרי אירוסין ונתינה אלא מדעת שניהם. יעצט אויב ס'איז דא צוויי מחותנים, און יעדער איינער זאגט וויפיל ער גייט געבן נדן, איך געב פאר מיין חתן אזוי, איך געב פאר מיין כלה אזוי, יעצט דאס שרייבט מען אראפ אויף א תנאים, דאס הייסט א תנאים, דאס איז וואס די תנאים איז, און דאס דארף מען שרייבן מדעת שניהם, ווייל ביידע דארפן זיך דא commit ן צו געוויסע זאכן, והחתן נושא שכר, און די חתן צאלט פאר דעם. אין כותבין שטר אירוסין וקבלנות, אלא מדעת שניהם. so די אירוסין איז ווען דו ווערסט א, ווען דו ארבעטסט פאר איינעם, און דו נעמסט דיך אונטער אז דו גייסט ארבעטן פאר יענעם פאר א געוויסע amount פון די production, איז דעמאלטס דאס איז ביידע זייטן, meaning ביידע commit ן דא צו געבן זייער סחורה, ער געבט זיין labor, און די percentages, די זאכן דארף זיין מדעת שניהם, און והמקבל נושא שכר, און די ארבעטארער ער איז די נושא שכר. אין כותבין שטרי בירורין וחמסה בית דין אלא מדעת שניהם ושניהם נושאים שכר. אויב מען גייט געווען ביי דין תורה און ביידע ווילן א record פון די דין תורה וואס איז דא געווען, איז היות דאס איז נוגע פאר ביידע, און מען דארף, מען קען נאר האבן ביידע, מען קען נאר שרייבן ווען ביידע זענען זענען דארט. רבי שמעון גמליאל אומר שניהם כותבין, מען שרייבט פאר ביידע פון זיי זאלן האבן א record, ס'איז נישט גוט איינער זאל האבן א record, ביידע דארפן, לזה לעצמו ולזה לעצמו, ביידע זאלן האבן א record פון די דין תורה. גיימיר צוריק צו די ערשטע case, און דאס איז אז מען קען שרייבן א גט פאר א מאן ווען די ווייב איז נישט דארט, אדער א שובר פאר די פרוי ווען די מאן איז נישט דארט, ובלבד איז דא א caveat שיהא מכירן, מען דארף וויסן פון וועם מען רעדט, די סופר דארף וויסן ווער איז די וויאזוי הייסט די מאן וויאזוי הייסט די פרוי, meaning די מאן ביי די גט די פרוי ביי די שובר, איך קען נישט סתם שרייבן אן דעם וואס מען ווייסט ווער ס'איז, מאי ובלבד שיהא מכירן, אמר רב יהודה אמר רב, ובלבד שיהא מכיר שם האיש בגט ושם האשה בשובר. דער מענטש וואס דו מעגסט שרייבן פאר אים אפילו די אנדערע party איז נישט דארט, דו דארפסט וויסן פאר וועם דו רעדסט, ווייל אויב נישט האב איך מורא די פרוי למשל שרייבט א שובר יעצט, די פרוי זי האט א ברודער, וואס דער ברודער האט צוטון מיט עפעס א קלאפטע, איז לאמיר זאגן דער ברודער האט טאקע נישט געצאלט כתובה, אבער איך האלט מיין ברודער דארף נישט צאלן כתובה, זי איז געווען א פרא אדם די פרוי, און די ווייב דארט וואס ער האט געוואוינט מיט, און ממילא די פרוי זי האט זיך אנגענומען פאר איר ברודער, און זי גייט צו בית דין, צו דער סופר, און זי זאגט שרייב מיך אז איך האב אפגעצאלט, אז מיין מאן האט געצאלט. וויאזוי הייסט דיין מאן? זי געבט איר ברודער'ס נאמען. וויאזוי הייסט די ווייב? זי געבט איר שוועג, עקס שוועגערינ'ס נאמען. און מען גייט אין בית דין, און זי געבט עס פאר איר ברודער, מחיה. איז ממילא דארף מען וויסן וויאזוי די פרוי הייסט. meaning, די פרוי וואס דו שרייבסט, דו דארפסט וויסן וויאזוי זי הייסט, בעט איר זי זאל ברענגען איינער וואס קען איר נאמען, אדער I guess דו ביסט local אין די שטאט און דו ווייסט ווער ס'איז, אה, דו ווייסט, יא, יענץ איז דיין טאטע, יענץ איז די. בקיצור, מען קען די פרוי, מען קען די מאן, און דאס איז א גוטע situation, און אויב אזוי קען מען שרייבן. פרעגט די גמ', איז אזוי, זאגט די גמרא, יתיב רב ספרא ורב אחא בר הונא ורב הונא בר חיננא ויתיב אביי גבייהו. so אביי איז געזעצן מיט די דריי תלמידים, און ויתבי קא מיבעיא ליה, שם האיש בגט אין שם האיש לא, שם האשה בשובר שם האיש לא, ולחש דמא כתב גיטא וואס לממטר ליה לצד דהיך. וזימנין אזלא כתבה אשה שובר ויהביה לגברא דלאו דילה. so איך פארשטיי נישט, וואס האסטו אויפגעטון? so לאמיר זאגן, לאמיר זאגן אין אונזער מעשה, וואס איז אונזער מעשה? אונזער מעשה איז אז יענקל קומט אין בית דין, און so אונז זאגן מיר די סופר דארף קענען, דארף וויסן, ער דארף קענען יענקל, ווען ער זאגט שרייב א גט אז יעקב וויל גט'ן זיין ווייב רחל, יא? so מען קען נאר שרייבן די document אויב דער סופר קען יענקל. איך פארשטיי נישט וואס דאס איז גענוג. איז עפעס דא נאר איין יענקל אין שטאט? לאמיר זאגן דער יענקל האט א חבר, look at it the other way around, ס'איז דא דא א פרוי וואס דארף וואס וויל א גט, פארוואס וויל זי א גט? אדער ווייל זי איז א. שיקסע און זי וויל נאכאמאל חתונה האבן אן א עכטע גט, אדער ווייל זי וויל געלט, זי וויל א כתובה, זי וויל קענען גיין צו איר מאן וואס זי איז וואויל חתונה געהאט מיט, און פאדערן געלט. יעצט וואס וועט זיין מיט די אישות? זי וועט נאכדעם ארויסווארפן די גט, זי וועט ווייטער וואוינען מיט אים לאמיר זאגן. אבער זי וויל דא געלט, זי איז low אין cash, זי וויל דא געלט. און וויאזוי באקומט מען געלט? א גט איז א reason צו באקומען כתובה. און זי גייט דא ארויסנעמען א גט וואס זי האט באקומען און זי גייט נעמען איר מאן אין דין תורה, די מאן גייט זאגן דו האסט מיך קיינמאל נישט געגעבן א גט, וואס הייסט דו האסט מיך געגעבן א גט? יעצט צו וועם גייט זי גיין בעטן זאל זאל באקומען די גט ווער? זי דארף דאך איינער אין די inside, פארוואס? ווייל בית דין גייט קיינמאל נישט שרייבן א גט, אוי, בית דין גייט קיינמאל נישט שרייבן א גט פאר א פרוי, יא די הלכה איז איין אז נאר כותבין גט לאיש, צו וועם גייט זי גיין? זי גייט גיין לכתחילה צו איינעם וואס הייסט אזוי ווי איר מאן, so זי גייט טרעפן עפעס א ally, לאמיר זאגן א שוואגער, א פעטער, א cousin, זי גייט טרעפן איינעם וואס זי קען, אדער איר אייגענע ברודער לאמיר זאגן, וואס הייסט אויך יענקל, איר אייגענע ברודער נישט, ווייל דעמאלטס די סופר גייט, okay, אבער I guess, דאס איז exactly די point, זי קען גיין צו איר אייגענע ברודער, וואס הייסט יענקל, און זאגן, און זאגן, ווייל again, דער סופר ווייסט נישט צו וועם יענקל איז חתונה געהאט מיט, און דער סופר האט נישט קיין אהנונג ווער די פרוי וואס שטייט דא איז. I'm sorry, ס'קומט נישט אן קיין פרוי צו דער סופר, וואס זאג איך? ס'קומט נישט. צו דער סופר קומט אן איינער וואס הייסט יענקל, און ער זאגט, שרייב א גט אז איך וויל גט'ן מיין ווייב רחל. איז דער יענקל איז חתונה געהאט צו לאה, נישט ניטאמאל חתונה געהאט צו רחל. יעצט, די הלכה איז אז דער סופר דארף וויסן יענקל, ער דארף נישט קענען דאס צו וועם זי חתונה געהאט. איז זאגט די גמרא, וואס האסטו אויפגעטון? מיינונג אזוי, אונז האבן געזאגט, ס'איז געשטאנען אין די משנה, מכירן, איז אמר רב יהודה אמר רב, קוק all the way אין די גמרא, וואס מיינט מכירן? מען דארף קענען שם האיש בגט ושם האישה בשובר, meaning דער וואס דו מעגסט שרייבן די document פאר אים אן די אנדערע party זאל זיין present, דו דארפסט קענען זיין נאמען. זאגט די גמרא דאס איז נישט גענוג, דו ווילסט דארפסט קענען יענעמ'ס נאמען אויך. זאגט די גמרא ביסט גערעכט מען דארף קענען יענעמ'ס נאמען אויך. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי הכי אמר רב, שם האיש בגט והוא הדין לשם האישה, שם האיש בשובר והוא הדין לשם האיש. זאגט די גמרא ס'איז נישט גענוג, וואס האסטו אויפגעטון? וליחוש לשני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת. אז וואס? אז דעמאלט כותבין גיטא, וואס דלממטי ליה לצדך? וואס ווערט דיר נישט אויפגעטון? ס'איז עפעס נאר דא איין יענקל וואס חתונה געהאט מיט איין רחל אין שטאט? און again, ס'איז נישט דו טראכסט what are the chances, you're looking at it wrong. ווען דו ביסט די פרוי וואס זוכט דא א גט שלא כדין, צו וועם גייסטו גיין? דו גייסט גיין צו די איינציגסטע אנדערע מענטש אין שטאט וואס they can pull it off for you. צו וועם גייסטו גיין? דו גייסט גיין צו די אנדערע יעקב וואס איז חתונה געהאט מיט די אנדערע רחל, און דו גייסט בעטן דעם יעקב, טו מיר, טו מיר א טובה, דו ווייסט מיין מאן איז א פרא אדם, און דו ווייסט יעדער confuse ט דיך אייביג פאר אים און דו האסט עס נישט ליב, איז טו מיך א טובה, קום אריין קלאטש, שטעל מיך עס צו. איז דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל בית דין איז מכיר שם האיש, שם, נישט בית דין, די סופר איז מכיר שם האיש, איז מכיר שם האישה, און איז דאס, ממילא meaning אזוי, אונז וויל מען זיך ארויסדרייען פון fraud, איז וועגן דעם, היות ס'דא א הלכה אז מען כותבין גט לאיש אף פי שאין אשתו עמו, כותבין שובר לאישה אף פי שאין בעלה עמו. meaning, מען קען אייביג שרייבן א document פאר איינער וואס איז א disadvantage צו, אדער איינער וואס קען נישט טון מיט דעם קיין fraud, יא א מאן וואס האט א גט קען גארנישט טון מיט דעם, ער קען נישט געבן זיין כתובה, ער האט גארנישט פון claim ען אז אז, meaning ער קען נישט claim ען ער האט גע'גט זיין ווייב, ווייל פארוואס האט ער זיין ווייב'ס גט, יא meaning, ער קען גארנישט טון מיט דעם, ס'איז א טויטע document. א פרוי קען טון אסאך מיט א גט, זי קען חתונה האבן, זי קען בעטן כתובה, right וועגן דעם טאר מען נישט שרייבן א גט פאר א פרוי ווען איר מאן איז נישט דארט, אבער פאר א מאן קען מען יא. יא דאס איז אייביג די כלל, דו מעגסט אייביג שרייבן א legal document פאר דער וואס האט א disadvantage דערפון, דו קענסט שרייבן א document אז דו האסט פארקויפט דיין הויז פאר ארי, אפ' ווייל פארוואס נישט, כ'מיין דו קענסט גארנישט פארדינען דערפון, פארשטייט זיך איך טאר נישט שרייבן א גט פאר ארי אז ער האט געקויפט דיין הויז, כהנה וכהנה, דאס איז די rule פון אונזער משנה, עס איז זייער זייער א logical rule, נאר די rule איז געווען אז דו מעגסט נישט שרייבן א שטר, א גט, אויב דו קענסט נישט ביידע parties. ווייל כ'האב מורא פאר fraud. זאג מיר האסט גארנישט געהאלפן פאר fraud, ס'גייט אייביג קענען זיין שני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת און ווייטער דא fraud, זאג מיר דו ביסט גערעכט, אמר דיר רב אחמר רינא, הכא אמר רב שני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת אין מגשין לשם אלא זה בפני זה. אין הכי נמי, ווען ס'דא אין שטאט, מ'ווייסט אז דא אין דא שטאט איז דא צוויי יוסף בן שמעון'ס, וואס זענען חתונה געהאט מיט צוויי רחל בת לאה, רחל בת יעקב, די גט גייט מען נישט שרייבן חוץ אויב אלע parties זענען דא. ביידע יוסף בן שמעון'ס דארפן זיין דא, און נאכדעם וועט מען שרייבן די גט. אן דעם איז נישטא קיין מעשות. so, I guess די פרויען דארפן נישט דא זיין. אבער די יוסף בן שמעון, די ווילסט שרייבן א גט, און אונז ווייסן מיר נישטא דא נאך א יוסף בן שמעון, און ברענגען מיר בית דין, אזוי יעדער איז דא, און ער און דאס. זאגט די גמרא, נאך אלץ האסט נישט גע solve ט אלע problems, ווייל דילמא אזיל למתא אחריתא, ומחזיק ליה לשמיה ביוסף בן שמעון, וכתב גיטא וממטי ליה לצד האיך, זאגט די גמרא ס'איז נאך אלץ דא א עצה. וואס איז א חילוק? ער האט מיך גע'גט אין יענע שטאט, איז א נפקא מינה. so וואס איך גיי טון איז אזוי, איך גיי גיין, so איך וויל דא ארויסהעלפן, לאמיר זאגן איינער וואס איך האב א נגיעה צו העלפן, so וואס גיי איך טון? איך גיי גיין אין א אנדערע שטאט, איך גיי בעטן יעדער איינער זאל מיך רופן, נישט איך גיי בעטן, איך קום אין א שטאט, וויאזוי הייסט ער? איך הייס יוסף. מען רופט מיך אויף צו די תורה יוסף בן שמעון. און ס'גייט אדורך א וואך, א חודש, דאס איז מיין נאמען, יעדער קען מיך מיט די נאמען. יעצט גיי איך שרייבן א גט, און פיניש, די גמרא, ס'איז נישט גענוג, ווייל מען קען נאך אלץ פעלטשן, ווייל איינער קען גיין צו א אנדערע שטאט, ער קען טוישן זיין נאמען basically, און דאס. זאגט די גמרא, אמר רב הונא בר חינוך אמר רב כל שכן שמו שלושים יום אין חוששין לו. גמרא too bad, מיין ס'דא איז דא, I'm sorry, איז דא א גבול. ס'דא איין איין מאל איינער וואוינט אין א שטאט דרייסיג טעג און יעדער רופט אים א געוויסע נאמען, דאס איז זיין נאמען. איך גיי נישט יעצט חושש זיין אז יעדער מענטש וואס הייסט יוסף בן שמעון איז נישט עכט יוסף בן שמעון און ער איז נאר דא געקומען אריין מופן אין די שטאט און ער עכט הייסט ער. איינער וואס יעדער איינער קען דרייסיג טעג מיט די זעלבע נאמען אזוי הייסט ער. איך דארף נישט חושש זיין אז ס'דא אנדערע מעשה וואס ליגט אונטער דעם. זאג מיר okay no problem לא איתחזק מאי. איינער וואס ס'איז נאכנישט דא דרייסיג טעג זייט ער איז אין שטאט. איז דא א וועג ווי ער זאל שרייבן א שטר, אדער זאל מען אייביג חושש זיין אז ס'איז נאכנישט החזיק שלושים יום, איז אפשר קומט ער cover ען און קומט ער טון עפעס illegal? ווי אזוי קען מען verify ען אז דאס איז טאקע זיין נאמען? אמר אביי דקרו ליה אבני, וואס מ'גייט אן, בית דין גייט אנשטעלן אז מענטשן זאלן אים ambush ן, כאילו רופן ביי יענע נאמען, און instinctively גייט א מענטש זיך ארומדרייען נאר צו זיין נאמען, און דאס איז א וועג פון אונטערשטעלן די זאך. אמר רב זביד אמר רמאה ברמיסה זהיר, דאס וועט נישט ארבעטן, ווייל א פאפער he is on his game, און ממילא אים וועסטו נישט קענען כאפן אזוי, און אין הכי נמי, די ערשטע דרייסיג טעג וואס איינער וואוינט אין א שטאט גייט ער נישט קענען שרייבן א גט אדער any legal documents, ווייל איך האב מורא אז דאס איז טאקע נישט זיין נאמען, איינמאל איינער איז דארט דרייסיג טעג דארף איך שוין נישט טראכטן אז ס'איז דא עפעס א back story, און ממילא דאס איז זיין נאמען, און גיין דרייען קיין קאפ. און נארמאל וויאזוי גייט עס גיין? זייער פשוט. א מאן קומט אריין, די הלכה איז אזוי, איינער קומט אריין אין בית דין און זאגט איך וויל, נישט אין בית דין, צום סופר, און ער זאגט איך וויל גט'ן מיין ווייב, שרייב מיך א גט. זאגט ער no problem, דאס איז נאר אויב ער ווייסט סיי די נאמען פון די מאן, נישט די נאמען, ער קען די מאן און ער קען די פרוי. ער ווייסט וויאזוי ער הייסט, ער ווייסט ווי זי הייסט, דעמאלטס קען מען עס שרייבן no problem פון די פרוי איז דארט, no problem. יעצט, אויב אונז ווייסן מיר לכתחילה אז אין דער שטאט איז דא צוויי מענטשן וואס האבן די נאמען פון דעם מאן, און ער איז חתונה געהאט מיט איינער וואס האט די זעלבע נאמען פון דער פרוי, איז דעמאלטס גייט מען נישט קענען שרייבן אזא דאקומענט חוץ אויב אלע parties זענען דא. און כן, לחיים.